Hola amigos, en este video vamos a hablar acerca de las lavadoras ya cuando no están haciendo spin o el rinse, donde ya la máquina no está básicamente sacando el agua de la ropa suficiente y la ropa sale súper mojada. Obviamente no queremos hacer eso porque si no eso va a dañar a la secadora y se va a tardar demasiado para secarla. Entonces queremos arreglar ese problema. Ese problema puede ocurrir por varias razones. Te voy a dar 4 ideas o 5 ideas más de las que más comunes que por qué sucede esto, y después te voy a decir más o menos cómo puedes arreglar 2 de ellas sin comprar o sin gastar nada para ver si eso lo arregla principalmente. Uno de los problemas principales sería como el switch acá. Si este switch que estoy enseñando acá en el video no está rotando como debe con el reloj, no le manda la señal al reloj para que se vaya a la siguiente etapa. Esa sería una. La segunda sería la manguerita esta acá que miras. Esta manguera está conectada con la opción esta acá donde le mandas el agua, y si eso no se está comunicando bien, lo que sucede es que nuevamente no se va a ir a la etapa de rinse o de spin, y eso afecta ese problema. Esa sería la segunda cosa. La tercera puede ser el lid switch. El lid switch es este pedacito, esto lo que miras acá. Eso es parte del lid switch, cual está debajo de la tapadera. Está localizado acá abajo. Si ese switch no está activando a la máquina, mandar la señal nuevamente, eso va a poder afectar la razón que porque no está haciendo spin. Entonces esa es una de las otras cosas. La cuarta que diga, puede ser el motor. Si el motor no está funcionando, básicamente eso quiere decir que lo tienes que reemplazar. Pero antes que hagas eso, tienes que chequear hasta acá abajo. No sé si pueden ver, pero ahí abajo vas a ver una banda. Esa es la banda que ayuda a rotar a la lavadora para que pueda sacar el agua. Entonces puede ser el switch de arriba, puede ser la manguera, puede ser el lid switch o puede ser la banda o el motor. Son 5 cosas. Lo principal que yo hiciera es estar seguro que el switch acá esté trabajando como debe. Entre veces esto no da vuelta y esto no va a dar vuelta bien. La razón es porque no está conectado como debe con la maquinaria que tiene acá adentro. Si puedes ver acá en este pedacito acá, puedes ver ese pedacito ahí. Tiene que estar alineado bien con el mecanismo que tiene el switch acá. Si ese switch no está alineado con este pedazo de plástico, no va a poder rotar la ruedita esa para que se vaya a la siguiente etapa. Entonces lo que quieres hacer es alinearlo. Miras bien acá y quieres alinear esto con esto bien, y tienes que estar seguro que le haga clic. Ok, eso me quiere decir que ya está trabajando. Ok, que ya está conectado como debe, que la lavadora no está trabajando, pero pues que esto ya está conectado como debe. Entonces eso lo chequearía primero. Después le pones el botón y eso también va conectado con un pedazo de plástico que lo va a sostener. Esa es la primera cosa que yo chequeara. La otra cosa que yo chequeara secundariamente, cuál fue el problema que yo tuve con mi lavadora acá, es que la manguerita está acá. La voy a desconectar. La manguerita estaba bien sucia. Ok, acá básicamente esto es pura suciedad que tenía, estaba llena. Todavía está un poco sucia, pero ya no le pude quitar eso ahí como está como penetrado. Pero entre veces esta manguerita se tapa y eso no deja que mande la señal al botón de acá arriba, cuál es el de la capacidad. Y para que mires, la manguera está conectada ahí. Y si no le manda la señal bien, nuevamente
eso no va a dejar que se vaya a la etapa de spin. Entonces lo único que yo hice acá fue limpiar la manguera, la quité de acá abajo y de ahí arriba. Le eché unos químicos para que pudiera quitarle la suciedad que tenía dentro. La rincié bien, la sequé y después la conecté. Y afortunadamente ese fue el problema que yo tuve. Pero también, como te dije, pueden ser varias cosas. La siguiente cosa, si esto no fue, trataste el switch, trataste la manguera y eso no sirvió, entonces lo siguiente que yo hiciera es chequear la banda acá. Y si la banda está rota, ok, lo que tienes que hacer es nomás quita la banda, la llevas a un lugar local donde la vendan, le das el número que está en la banda y ellos te dan una y nomás la reemplazas, la pones como cualquier otra banda. Está fácil. Disculpen acá por el video, pero pues acá estoy teniendo problemas quitando esto. Y tercero o cuarto, puedes quitarle el switch el lid switch. Se lo quitas, este nomás tiene un tornillo ahí, como puedes ver. Lo quitas, después sigues el cable. La conexión de este está acá atrás, está acá, como lo puedes ver. Lo desconectas. El switch, el lid switch tiene un número de parte ahí. Nomás usas el número ese, se lo das al lugar donde venden partes y ellos te van a dar el apropiado. Si en dado caso el lid switch no tiene la misma conexión esta acá, entonces usas esto, nomás corta los cables acá y corta los cables del nuevo lid switch y los conectas y con tape negro, y después ya eso es como arreglas el lid switch. Esas son las tres cosas que puedes. Esas son las 5 cosas que pueden ser que la razón que no está trabajando, y las 3 cosas que puedes tratar de arreglar tú solo. Si en dado caso ninguna de esas te trabaja, entonces lo que puedes hacer después es ya hablarle a una persona que se especialice en arreglar lavadoras, como cambiar el motor o cualquier otra cosa. Si te gustó el video, danos un like y danos comentarios. Gracias y hasta luego.